Оперӑпа балет театрӗ черетлӗ сезон уҫма хатӗрленет. 60-мӗш сезон фестивальсемпе тата ҫӗнӗлӗхсемпе пуян пулӗ. Республика 100 ҫул тултарнӑ май районсене те тухса ҫӳреме пултараҫҫӗ артистсем. Кун пирки вӗсем пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Оперӑпа балет театрӗ куракансене авӑн уйӑхӗн 12-мӗшӗнче кӗтет. Сезона вырӑс опери концерт уҫӗ. Вӑл чи лайӑх оперӑри арисемпе паллаштарӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ солистсен пултарулӑхне хак пама пулӗ. Пирӗн халь ҫӗнӗ солистсем килсе ҫитрӗҫ. Пирӗн оперӑпа балет театрне Алексей Петровпа Галина Петрова вӗсем Сыктывкартан килсе ҫитрӗҫ пирӗн пата. Алексей Петров пирки калас пулсан, вӑл Елчӗк районӗнчен 12 сентябрьте ӑна куратпӑр ҫак сцена ҫинче. Яланхиллех театрта фестивальсем те пулӗҫ. Чӳк уйӑхӗнче опера фестивалӗ уҫӑлӗ. Вӑл «Патша хӗрӗ» премьерӑпа пуҫланӗ. Ҫак спектакль валли 300-е яхӑн костюм ҫӗлеме палӑртнӑ. Ҫак таранччен пире ҫак премьерӑсене хатӗрлеме, постановка тепӗр ҫӗнӗ спектакльсем лартма 2 миллион та 800 пин таранччен панӑ пулсан, кӑҫал «Царская невеста» лартма пире 7 миллион панӑ. Эпир ӑна ҫавӑн пек вӑйлӑ лартасшӑн, урӑх регионсене ҫӳремелле пултӑр ҫак спектакльпе. Декорацисем, сцена оформленисене пӑхсан пирӗн вӑл питӗ пуян пулмалла. Унсӑр пуҫне балет фестивалӗ те пулӗ. Чӑваш музыкин уявӗ тӗлне вара юрӑллӑ-кӗвӗллӗ спектакль лартас шутлӑ. Пӗчӗк куракансем валли те парне хатӗрленӗ. Театр репертуарӗнчи чи лайӑх музыка спектаклӗсене пӗр фестивальте курма пулать. «Сире валли, ачасем» ятлӑскер авӑн уйӑхӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Богдана Дойникова, Игорь Зверев.